Ok, ខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនបន្ថែមអំពីចំណុចមួយទៀតគឺការលុប comment លុបឬក៏ hide comment hide ឬក៏ delete hide នឹងមានន័យថាយើងលាក់អញ្ចឹងពេលណាគេ comment ពាក្យអីមួយដែលយើងបានកំណត់ហើយអញ្ចឹងគឺអត់ឃើញទេគឺយើងមិនអត់ឃើញទេអ្នកផ្សេងក៏មិនអត់ឃើញដែរមួយទៀតយើងអាចលុបបានអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងកំណត់ពាក្យឧទាហរណ៍ទៅពាក្យថាអាក្រក់អត់ល្អអញ្ចឹងនៅពេលដែលមាននរណាម្នាក់ comment ពាក្យថាអត់ល្អអញ្ចឹងគឺ comment នោះនឹងត្រូវបានលុបដោយអូតូម៉ាទិកតែម្ដងអញ្ចឹងអ្នកផ្សេងមិនអត់ឃើញទេអញ្ចឹងណាបាទយើងធ្វើបែបនេះជៀសវាងមានគំនិតយើងហៅថាគំនិតអវិជ្ជមាននៅលើ post របស់យើងឬមួយក៏យើងពេលកំពុងតឡាយហ្នឹងមាននរណាម្នាក់មក comment រំខានអារម្មណ៍របស់យើងធ្វើឲ្យយើងនឹងខឹងក្តៅក្រហាយអារម្មណ៍អត់ល្អអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងប្រើ option នេះដើម្បីទប់ស្កាត់ក្រុមគោបាទអ្នកដែលចូលចិត្តគោអ្នកដែលចូលចិត្តរីខមមិនគេមកថាបាទស្ដាច់ដូចស្ដាច់អញ្ចឹងបាទនិយាយមែននិយាយសម្ដៅលើព្រះមហាក្សត្រយើងណាខ្ញុំនិយាយលេងខ្ញុំនិយាយស្ដាច់ហ្នឹងគឺចង់មានន័យថាគឺគាត់ត្រូវរហូតបាទអត់មានខុសទេបាទដើរតារីគុណគេរីគុណឯងចឹងតែអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនឲ្យយល់ចាក់ស្ដែងតើតើការដែលយើងដាក់ជាមួយនឹងការលុប comment លុបអីយើងឬមកក៏យើងចង់លាក់អីមិនខ្មិចយើងមិនបាទអញ្ចឹងវាងាយទេក្នុងការ login ចូលបងប្អូនចេះចូលមកកាន់ bot របស់យើងហើយបន្តទៀតបងប្អូនចូលមកក្នុងនេះបាទ comment automation បាទក្នុងវីដេអូមុនគឺយើងបានមានតែ option ប្រហែលទេប៉ុន្តែឥឡូវយើងបន្ថែម option ទៀតបាទបន្ថែមអាលុបនឹងទៀតបាទ hide ឬក៏ delete នឹងអញ្ចឹងយើងចូល create new template នឹងមកនេះវានឹងឃើញមាន auto កន្លែងនេះតែម្ដងបាទនេះជាកន្លែងដែលយើង add មកថ្មីបាទទៅនឹងធ្វើការupdate មកថ្មីណាអូខេបាទអញ្ចឹងគឺយើងអាចជ្រើសរើសបានដោយកន្លែងនេះហើយខាងក្រោមនេះយើងថែមមួយទៀតនេះបាទយើងថែមនេះមួយទៀតអញ្ចឹងយើងថែមចំនួន3ចំណុចទី1យើងថែមការលាក់ comment ឬក៏យើងចង់លុប comment នឹងចេញមួយទៀតនៅពេលដែលយើង reply គេចប់ reply ក៏ដោយគឺយើងចង់លុបយើងចង់លាក់អា comment ដែលយើងបាន reply គេហ្នឹងយើងចង់លាក់របៀបម៉េចបាទទូទៅយើងមិនសូវជាប្រាហ្នឹងទេបាទការដែលលាក់ comment after reply comment reply នេះគឺមានថានៅពេលដែលមាននរណាម្នាក់ comment គឺយើងតបគេនៅពេលដែលយើងតបគឺតបហើយ comment គឺត្រូវបានលាក់ដោយអូតូម៉ាទិកអត់មានអ្នកណាមើលឃើញ comment នោះទៀតទេអញ្ចឹងក្នុង option នេះបងប្អូនយើងអាចតេសសាកល្បងដល់ខ្លួនឯងថាវាដំណើរការរបៀបម៉េចខ្ញុំគាត់បញ្យល់បងប្អូនត្រួតត្រាទេអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះគឺយើង select page យើង select យក page មកនេះយក page យើងមួយណាអានេះសាអតិថិជនគាត់បានទិញកញ្ចប់150ពីយើងពីខ្ញុំទៅអញ្ចឹងខ្ញុំភ្ជាប់ឲ្យហើយខ្ញុំធ្វើវីដេអូដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនម្ដងអញ្ចឹងដំបូងខ្ញុំចង់លុបពាក្យ comment តែម្ដង comment ណាដែលមិនល្អខ្ញុំលុបចោលតែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំផាស់ពាក្យដែលខ្ញុំបានគាត់ហ្នឹងអត់ល្អបាទយើងដាក់កាបៀសមួយទៀតមកពាក្យណាដែលយើងចង់ដាក់ទៀតបាទ fake fake scam scammer អាក្រក់អត់ល្អបាទមានពាក្យអីទៀតដែលយើងចង់លុបបាទអញ្ចឹងឲ្យតែគេនិយាយតែពាក្យអាក្រក់ពាក្យថាអត់ល្អបាទអញ្ចឹងគឺcomment នឹងត្រូវបានលុបហើយអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់តែប៉ុណ្្នឹងចុះហើយបន្តមកទៀតយើងចង់ផ្ញើសារទៅគេបាទចង់ផ្ញើសារទៅគេអត់នេះកន្លែងនេះ Please select template for private reply after delete often see comment បាទអញ្ចឹងគឺកន្លែងនេះគឺមានន័យថាយើងនឹងធ្វើការ reply នៅ comment បើសិនជាយើងចង់បើបងប្អូនអត់ចង់ reply comment ផ្ញើសារទេយើងមិនដាក់ទេនេះយើង add កន្លែងនេះមកណាបាទអញ្ចឹងគឺយើងដាក់តែប៉ុណ្្នឹងនៅថាយើងធ្វើការលុប comment នៅលើ comment របស់គេនៅពេលដែលអ្នកណាម្នាក់ comment ពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគឺបាទ page របស់យើងនឹងលុបជាមួយនឹង comment នឹងចេញពីការ live របស់យើងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំចុចគ្រីសកន្លែងនេះយល់ហើយបងប្អូនបាទមានន័យថាយើងចង់ឲ្យយើងពេលដែលយើង reply គេយើងត្រូវផ្ញើសារទៅគេមួយទៀតគ្រប់ពេលបាទឲ្យទៅគេ comment អញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះយើង tick នេះមួយទៀតបាទយើងចង់
like on comment by page chẳng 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 ơi comment nó cứ từ like về đây cái comment cứ dân chạy like cái automatic đòi page dân nè chạy like à chúng nó thì buồn ấy cứ bật sân chỉ bằng ôn dân trong lúc comment và tập bây giờ reply cái job này bạn chẳng thằng cầm này cứ đôi khi như thế option thằng cầm đôi khi chẳng ơi chẳng bằng ôn dân trong comment bị sầm ngắt ok comment cho làm bài reply rồi còn mùi của bằng ôn trong ở đây cái comment bị ấy có reply chẳng dừng cầm nọt cho mùi send message by filtering version 10 mà chẳng xong đã compact ném dừng đại cái đã tới ờ xong bà comment bà khi ông đã ở cái này cứ cột ở comment cái này muốn bà khang nó cột ở cái template này chứ còn là chữ đã đồng bài chấm năm thì hơi tệ to tận nâng cái này muốn ấy cứ chứ còn là đã chấm năm đấy phù để sang mà cha nó cột cho mọi nhóm ở cái comment bị cái này muốn bà chắc là phải để cái comment bị cái này muốn bà lỡ mà thế mình bị là bị này sẽ đôi chạm trên định mùi bà ta cái đây bốn lên bốn của bạn thế chẳng chừng đặt tới lấy cũng cầm cầm bốn thế chúng ta phải đặt cái comment cái này muốn chân dương top comment kì ok chờ đó này mạch tế à đi cứ ăn cái cầm đối khnề thì anh đi cứ đặt tới khnề thì xong còn tập yoga nó còn vô là phù là không video muốn cứ miên đối khnề thì ở bài thì hay dương test sao là bọc này thì dương đăng tham ta vì bị mạch vì làm lại ca bị mạch vậy anh đi dương reply kì dương reply mạch bà khi hầu first name last name và tag user mới tiết bà nâng cho cái đại hầu chứ muốn cứ tag mới tiết tập đó bà chứ như trong upload thì tiệt kia nhưng cái này nhưng update một time tiệt này ba chứ trong upload cho mỗi nắng rút phim rồi có video nằm bay trả lại top comment một kê chẳng này bên đây dừng ở trong auto ba dừng miền chỉ lên nhảy dừng đặt một cái này màu này ba chẳng dừng trong nhà xa kì chẳng phải để vào top pi kê comment cái đem buồn ấy cứ dừng nhà xa thì kì giúp nhà xa thầm mạch ok chẳng nhóm thôi ca cầm nọt cho mùi nắng xá hay nó dừng đã tới bạn cái đây buồn chẳng có bán này mai các bạn lấy các bán ăn bánh hà thì cái này chẳng kêu xong đã xôn mùi thế đang mà đã thân ăn bánh hà đấy nó mà select cái các bạn đấy hay dừng một cái này đi bạn select reply types bạn chẳng dừng trong nhà xa chia là cái nào mà chẳng hạn bà chân dương phía xa đã ban bị bày tông chân dương phía tờ bốn nhằm xây chế số này nhằm vô thịt này mà tờ đại này mà tờ mốc xem in the board need the place hay ở cái này xem đã bày xích khăn nữa cứ nập về đây kì comment hay bày xích khăn cứ xong thôi cả phía xa ô tôm tích cho tờ kê tầm đó ở lúc cứ xong cùng mất cho mùi nâng bị slice phía xa tờ kê tờ dương phía xa tờ mạch ok nhưng đã mất hai chữ một kia
đã tính chụp mới. Đã xin nhảy tầm đó. Bạn em đã chắc là bên nghe xíu bạn xem tro rút đồng bày gì mà đã bạn sắp với internet hạt đá thì có nhầm xe bị tu sạch tàu rồi. Chẳng mà nhầm stop của sẽ internet hạt đá hay mối tiếp nhầm bàn bình bịa bình mà chẳng nên nhầm thấu đại chỗ. Hãy xem add more reply nên thay nhầm bởi xin nhầm chọn đại ịp xên chẳng hạn. Hãy dừng select type thay lành mớ dừng nhầm vô chỉ rụp thiệp bình đại chỉ rụp thiệp mớ. Chẳng rụp thiệp nâng nhà dạ bề mán. Chúng ta tập biến hộp bay viễn tích nhưng đã phèm viễn tích tới. Hãy tập xong upload rụp hiệp. Bà dân cho tôi rụp hiệp một cuộn nó máu. Bà đã cho máu. Bán mới sau con hai đại không computer hai đại không computer sau phải chia đọc một phần trường tiền sở này lúc tới bán phải chia buôn phèm ngồi đấy. Trong phó lũ phó tới miền ấy ờ nâng nhầm tênh màu phẩm án để tới lại đôi chia tạp phẩm án rỉa đây để chia đọc rỉa chia đọc bởi đây những lũ phải thẻ mà xin chân anh vẽ cái đá thế là đang tốn cất cất càng như dân sân đó mơ mê riêng mơ ấy chụp lại chả đá nó riêng là vật với bàn chờ nó dồn ốc chứ đọc bê nhiều dân chụp đám kia chụp đám mà cho chú mua chụp đám mà thuở ấy kia ăn dồn lấy dân sửa bởi dồn kia chẳng hạn á mỗi mắt dân cho thuở chui thuở kia mà ok, chắc dừng ở rộng chăm tạch tới.
sao internet vì dự chẳng cả upload rút khiếp có vì bà xì màu tăng nè, ok rồi đó. Chẳng dương trong add more reply thiết tam em chấm rồi chỉ add bàn tập bí, add bảy buồn thì tới chừng cái bị ọt đài chẳng chừng add tập bí tới em đã rút khiếp bằng đằng tới. Ok, chẳng xung chắc submit. Bà. Chẳng bây giờ chẳng submit cứ rủi rồi hãy. Chẳng ok tới. Chẳng dương bàn chọp hai rất sạch chỉ mùi nâng option mà chẳng luôn để chúng bạn đã hai dừng chạy close and refresh mà chẳng dừng bàn bạc cát này kể em bố nâng bà đây chẳng nghi sử mình tên bà vì nghi sử mình tên tập bằng anh cứ chọp hai dừng bạc cát bàn chụp chế hai dừng chạy sale mà bà ủa anh mau xây chuyển ủa anh tập tôn nâng comment đấy bịa đài kê ban comment bịa cái đó kéo bịa để dùng comment nhưng trong chập cả lại nhỉ bà hay dùng trong nhà ra mày ăn mày thế bà dùng chập xem mà ok bà ok nếu dùng comment bịa cái đây muốn cứ ban chụp chơi bà dùng chụp là lớp hết bà đã clean right tránh trong ý đi để cho ý đi cái này hay dùng một chút dùng chụp cái này automation campaign như mà trên là bây để quạt chập đam lái cứ nhận khởi phò bộ quạt nó không nó ngay chẳng dừng khoa nó chạy cái này nè rồi thoa nó chỉ lái để quạt cái bụng lái nó chạy lên máu hay chạy in bò tàu đi lái được máu và rồi dừng chụp tới mà cứ bàn chụp chạy chứ ngà vì đâu muốn muốn cứ miên hai tay tàu nè cả để dừng thôi cả chụp đồng bây giờ vì rút nó lừa website bởi dừng chẳng nó lừa page bởi dừng chẳng có con chơi này chia sẻ cho nó video mới này vì kể là cả tích